Hey. Next. Take a seat. Iman, tshama hansi, vula ku mi tshama hansi. Minjhani? Minjhani? Hayi mina. Mi ta twa njhani? Ni vona ndzeni ka masi. Mo ni lexi ni kota ku ni twa. Mi nge ni twi vona ndzeni ka masi. Mi nge ni twa njhani? Okay. Hluvulani ke. A mi na corona mos. Okay. Mi pfukini? Pfukini minjhani? Pfukini. Hi twa ku mina tihomu. Okay. Timbirhi. Na tihomu timbirhi. Yo basa na ya brown. Oh, hi ti vonile ti languteka ti ri healthy. Kasi mi ti dyisa yini? Leyo basa or leya brown? Leya yo basa. Oh, leyo basa yi dya yi dya byanyi liya. Leya brown yona yi dya yini? Ha, na yona yi dya byanyi. Mati ti nwa kwihi? Leya brown ro basa. Leyo basa. Oh, leyo basa yi noka dombosi wo rhelela. Yi noka laha leyo basa. Leya brown ke? Na yona ku yi nwa dombosi. Okay. Se ti mi nyiketa masi mo fika kwini hi vhiki? Leya brown leyo basa. Leyo basa. Oh, leyo basa yi nyika 10 liters. Leya brown ke? Na yona yi nyika 10 liters. Okay. Se a dibini mi tiyisisa kwini? Leya brown or leyo basa? Leyo basa. Oh, leyo basa yi ya Friday. A dibini. Leya brown ke? Na yona yi ya Friday. Kasi why loko hi mi vutisa xivutiso mi yi vutisa ku leyo basa kumbe ya brown? I ku leya brown ya mina. Leyo basa yona ke? Na yona ya mina. Yo. Okay. Hi ta mi foyinela loko se hi endlile vulavisisi cause ka ha ri na vanhu van'wanyana hi fanele ku va vutisela ti-question to fana na leti hi mi vutisaka hi tona. So hi ta mi foyinela loko se hi ti lava to. Mi lava leya brown or leyo basa? Hi ta lava hinkwato, ya brown na yo basa. Ti ri timbirhi. Hi ta ti lava. Oh, i tihomu ta mina. A hi alangi ku hi ta n'wina. A ni sweswi hi hlanganini se hi lava ku pfumelelana ku mi nyika tona kumbe njhani? I tihomu ta mina. A hi ali ta n'wina. Oh, sorry, a ni rivele lockdown ya mina. Eish. Khensile. A hi mintirhweni hayi. Hlangana swona mani. Na mumu kha ku yini? Why mara? Namuntlha hi lava ti-account, hi lava ti-lockdown. Ingaku mo tswariwa hi munhu wun'we madimako hikwamo. Futhi hi munhu va lama.